Ka muko pacik se, Mak. Bintang, Kapudan, Cantiak. Wah, ko Kapudan sabalah kiri ko ah. Cantiak tangah-tangah. Bintang sabalah ujuang kin. Angin sadang kawa, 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 ka tadeh dulu. Wah, sangat bersih tu, lah, dah. Ha, tu nyo. Rendah, ya, tinggi tu, tengah dalam kiri. Badan dan papah, daguak aku banci dia. Juang ke Zul, ya? Oh, iyalah, ya. Tumbuk ni. Kosong dulu. Ya dah. Hah? Ado ndak? Duk, duk, tahan tu, duk. Duk, paling dulu, ha. di ko. Nah, aku adiak ah. Gagah kan? Ha. Ko nyo, Mak, 1000 cc dari Padang Panjang Bawang. Hah? Mako rajo jawai siap mah. Ha, ko nyo Ginjang. Ha, ko nyo Samarinda. Ha, ko urang Ampun nyo mah. Ha, ko nyo Langkisau. Garik cadiak tu, Mak, ah. Ha, iko nan Rambo tu, Mak. Tuan Rambo, induak saliar ampun iko. Bo. Ko nyo. Ah, ko nyo sasuai namo e, Pajero. Hai, hai. Ah, ko papan salai. Adiak Riak ko, Riak balai ko. Nyo Riak balai ko. Ko jo Imak Panuko. Iko nan kijang tu. Kijang tu, Mak. Hei. Nah, ko nyo jaker. Nah, ko mukak lek pamanjang wang, sudaro yo. Ah, ko nyo caca. Caca sanak.